Amacahu. Ahu. Ad telhu am usaru alamma tewweḍ ar Tizi Wezzu. Ass-agi, ad wen-id-awiɣ tamacahut tesɛa aṭas, aṭas n lmeɛna. Yella yiwen wergaz akked yiwet n tmeṭṭut, sɛan yiwen uqcic. Asmi meqqer akka ciṭuḥ uqcic-nni, tameṭṭut-nni tewweḍ leɛfu Rebbi. Yerna-d tayeḍ. Asmi d-yerna tayeḍ, tesɛa-d aqcic kif kif-iten. Ad s-tiniḍ deg yiwet tmellalt, lxalq Ṛṛeḥman ixdem-iten-id swaswa, amin amin, ulac xilaf gar-asen ṣṣifa. Kessen, sɛan aseqḍar n lmal, ttruḥun ar lexla, kessen, tettak-asen yemma-tsen-nni aɛwin kif kif, ama mmi-s-nni, ama arbib-nni. Yiwen wass kan akka deg wussan, teqqim tettxemmim. Tenna-yas: "D acu-t wagi?" Tenna-yas: "Normalement," tenna-yas, "ad ferqeɣ gar mmi akked d werbib-iw, amek, amek?" Tenna-yas: "Ad ruḥeɣ." Tenna-yas: "Ad ruḥeɣ ɣer ccix, ar umɣar azemni." Tenna-yas: "Ad iyi-tt-id-yefru, amek ara fruɣ mmi akked werbib-iw." Truḥ. Tewweḍ. Yenna-yas: "Acu i kem-id-yecqan akkagi a wetma?" Tenna-yas: "Mer ad k-d-ḥkuɣ taqsiṭ-iw." Tenna-yas: "Sɛiɣ arbib akked mmi." Tenna-yas: "Ur ten-fhimeɣ ara akk." Tenna-yas: "Ur ten-friɣ ara akk. Kif kif-iten." Yenna-yas: "Ihi ruḥ." Yenna-yas: "Azekka, mi ara d-ssiwḍen ar ufrag," yenna-yas, "a wladi, d nekk ass-agi ara ten-id-iqqnen." Yenna-yas: "Mi tkecmeḍ ɣer udaynin," yenna-yas, "ɛeggeḍ, ayman kif-t uzgir." Yenna-yas: "Amezwaru i n-yuzzlen seg-k d win i d mmi-m," yenna-yas, "kemmini awi tamenguct yid-m, xdem-as-tt i mmi-m-nni, bac ad teɛqel." Akken d azekka-nni, nutni kkren-d ṣṣbeḥ ksan, tameddit-nni wwḍen-d, lmal atni wwḍen-d ar wefrag, tenna-yasen: "A wladi, ass-agi d nekk ara wen-d-iqqnen lmal-agi." Nnan-as: "Xaṭi, xaṭi a yemma, ur keččem ara akk s adaynin, d nekkni ara d-iqqnen, aɣbel deg-neɣ." Tenna-yasen: "Xaṭi, ass-agini ur tufigem, ur trisem, d nekk ara ten-id-iqqnen." Nnan-as: "Ihi ruḥ imi tebɣiḍ." Akken tekcem s adaynin, ad d-qqen, terfed-d ssensalin ad teqqen iɛejmiyen-nni, tɛeggeḍ: "Ayman kif-t uzgir!" Yemmeɣ imir mmi-s-nni iruḥ d tazzla, mmi-s-nni d amezwaru, tɛedda texdem-as tageṭṭumt, tɛelleq-as tageṭṭumt-nni, dɣa dayen, teɛqel anwa i d mmi-s, anwa i d arbib-is. Azekka-nni ruḥen ar lexla. Mmi-s-nni tefka-yas tiḥdert n uɣrum uquran, terna-yas iniɣman, terna-yas iɣi. Arbib-nni-ines, d arbib meskin, tefka-yas tateqqimt n uɣrum ukerfi, terna-yas aman n tikdilt. Mi wwḍen ar lexla, dɣa yenna-yas gma-s-nni, yenna-yas: "Xẓer kan," yenna-yas, "ugad Ṛebbi." Yenna-yas: "Yemma-k tefka-yak-id aɛwin lɛali," yenna-yas, "nekkini tefka-yi-d aɣrum ukerfa." Yenna-yas: "A gma," yenna-yas, "yya kan ad nečč tura, ur k-id-uqiɛ ara lmeɛna, anef-as tura." Maɛlic, ruḥen akkenni waḥed ussan imezwura. Yiwen wass kan deg wussan, bedden, qqimen akka ɣef yiri n tala. Ɣef yiri n tala, dagi i d iri, ukessar llan akk waman akk i merra. Yenna-yas: "Ya gma, ass-agi ad nečč ɣef yiri-agi n tala." Yenna-yas: "Yerbeḥ." Akken ččan, ṭṭfen tilqmin-nni n weɣrum, yeṭṭef talqimt-nni n weɣrum, iger-itt ar daxel n waman. Tinna n gma-s tezzer, xaṭer d aɣrum uquran, tinna ukerfa-nni tufrar-d. Yenna-yas: "Ya a gma, ad txeẓreḍ." Yenna-yas: "Anɛam." Yenna-yas: "Keččini, imi d mmi-s n ṣṣeḥ, tufrareḍ deg yemma-k akka." Yenna-yas: "Nekkini imi d mmi-s, d arbib-is," yenna-yas, "ufrareɣ-d nnig wul-is." Dɣa yenna-yas: "A gma, ur k-id-uqiɛ ara," iṣebber-it akk akkenni. Yenna-yas: "A gma," yenna-yas, "atan azekka ad k-ẓẓuɣ sin igeḍyen i tmazirt." Yenna-yas: "Ma tufiḍ-d igeḍyen-agi," yenna-yas, "zgezwen," yenna-yas, "gma-k yedder." Yenna-yas: "Ma tufiḍ-d igeḍman-agi werraɣit," yenna-yas, "gma-k yemmut." Yekker-d azekka-nni ṣṣbeḥ, iberdeɛ aserdun-is, yerna tteszaḥ-is, iruḥ. Ruḥ ddu tettḥuḍ, ddu tettḥuḍ, ddu tettḥuḍ, armi yewweḍ ar yiwen umkan. Yufa akkagi ameksa n wulli d akked uɛerqub annect-ilat, yezzegzew ṛṛbiɛ annect-ilat. Yenna-yas: "Ay ameksa n wulli." Yenna-yas-id: "Anɛam." Yenna-yas: Ini-as: "Amek annect-agi akk uɛerqub akk d azegzaw?" Ini-as: "Keččini teǧǧiḍ lmal-ik ar rrif, ur tettent ara anda lɛali." Ini-as: "Aha kan a gma." Ini-as: "Ɛni n wudem-iw?" Ini-as: "Gizef." Ini-as: "Ad d-iffeɣ tura." Ini-as: "A ɣ-isserwet irkel." Ini-as: "A ɣ-ineɣ akk am nekk am d Maziɣ." Ini-as: "Ihi rǧu tura ad yi-d-yaf ihi dagi." Yeqqim dinna wergaz-nni, yerfed tamekḥelt-nni, yeffeɣ-d yilef-nni, yessekcem lmal-nni uqcic-nni ar umeksa, yessekcem-it ar lexzin, yettɛeggiḍ. Ini-as: "D acu?" Yewwet-it s tmekḥelt, yenɣa-t. Ini-as umeksa-nni: "A leflani, rǧu ad tawiḍ akraren, ad tawiḍ ulli, ad tawiḍ." Ini-as: "Asmi ara d-uɣaleɣ." Yerfed diɣ aserdun, aɛudiw-is, iruḥ. Yettḥu, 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 yufa-d ameksa n yezgaren. Ini-as: "Ay ameksa n yezgaren, d acu txeddmeḍ akkagi?" Ini-as: "Aɛerqub atan annect d azegzaw kullec." Ini-as: "Acu teǧǧiḍ dagini iɛejmiyen-ik ur ččin ur swin?" Ini-as: "A gma," ini-as, "atan g izem." Ini-as: "Lukan ad ten-ssekcmeɣ," ini-as, "ataya ad d-iruḥ," ini-as, "a ɣ-yečč am nekkini am izgaren-nni." Ini-as: "Awah." Ini-as: "Ihi ad yi-d-yaf dagi." Yessekcem-itent, izem-nni ata iruḥ-d, yettɛeggiḍ-d mebɛid: "Ay ameksa, acu k-iwwin ar wayda-w?" Ini-as: "D ayda-k." Ini-as: "Ya tura fell-ak i ttinigeɣ." Yewwet-it, yenɣa-t. Ameksa-nni ferḥen imeksawen-nni. Ay agad Rebbi, izmazen-nsen ččan ṛwan. Ini-as: "Imir rfed, rfed aɛejmiyen, rfed tafunast, rfed kullec." Ini-as: "Ar asmi ara d-uɣaleɣ." Iruḥ ikemmel abrid-is, yezdi ahdna, ahdna, iwweḍ ar yiwet taddart. Iba taddart-nni ur d-ttak ara tdafsa aman, ḥala ma tečča yiwen n lɛebd di taddart. Ad tečč taqcict neɣ aqcic. Kul ass ad tečč yiwen n lɛebd, ad sen-id-tefk aman. Akken dimi yewweḍ uqcic-nni, yufa yelli-s n sselṭan, akken kan teqqim akka f yiri n tala, tettraǧu ad d-teffeɣ tlafsa. Tufa-tt-id tettru leɛmer tengiḍ a tiṭ. Ini-as: "A wetma, d acu i kem-yehmen?" Tenna-yas: "D acu i yi-yehmen?" Tenna-yas: "Ttraǧuɣ tadafsa ad d-teffeɣ." Tenna-yas: "Ad yi-tečč." Tenna-yas: "D wamek ara d-tefk aman i taddart?" Ini-as: "Yah." Ini-as: "Ihi qqim tura, ani-yi-d." Yeɛya meskin. Ini-as: "Ani-yi-d." Terba-t-id akka, tettani-yas-id. Netta yeṭṭes. Mi acḥal n wussan ala tikli, abrid yerja-t, tizi tefk-it i tayeḍ, tizi tefk-it i tayeḍ. Ini-as: "Ani-yi-d." Ini-as: "Mi tebda ad d-teffeɣ," ini-as, "ssaki-yi-d." Nettat akken kan i d-tebda tdafsa-nni, tlafsa-nni tetteffeɣ-d, taqcict-nni tettru. Mi tettru akkenni, neggin imeṭṭawen ar uqcic-nni ar lḥenk-is. Ini-as: "A yemma, txedɛeḍ-iyi." Ini-as: "Ila kem-tečč kemmini, ad yi-ternu nekkini." Akken i d-iffeɣ yiwen uqerruy n tlafsa, yewwet-itt s rrsas. Tenna-yas: "Mačči d wagi d aqerruy-iw." Ini-as: "Nekkini mačči d tagi d tiyita-w." Yerna-d wayeḍ uqerruy. Tenna-yas: "Mačči d wagi d aqerruy-iw." Ini-as: "Nekk mačči d tagi d tiyita-w." Armi wwḍen sebɛa. Yenɣa-tt. Taqcict-nni truḥ-d d tazzla, tḥewṣ-d tasebbaḍt n uqcic-nni. Truḥ. Aman, ferḥen akk taddart, ttaḍsan, sɛan akk aman, idammen akk merra, wehmen. Ay tekcem iman yelli-s-nni n sselṭan ar uxxam. Ayen yelli, txedɛeḍ-iyi, taddart ad teqqim ass-agi mebɣir aman. Tenna-yas: "Xaṭi a baba." Tenna-yas: "Ur tettɣimi ara mebɣir aman." Ini-as: "Amek ihi?" Ini-as: "Iɛedda-d yiwen umsebrid yenɣa-tt." Ini-as: "Ḥader ad tɛawaḍ akkagi i wawal." Ini-as: "Amsebrid ad ineɣ talafsa, nekkni ur s-nezmir ara." Tenna-yas: "Nniɣ-ak-in a baba temmut. Yenɣa-tt, iɛedda-d deg ubrid, yenɣa-tt, atni taddart akk teččur d aman, teččur." Yeffeɣ-d, yufa-d akk lɣaci ttazzazen s ikampuren, ferḥen merra. Wehmen. Yenna-yas: "Ɛuhdeɣ-k-in a Rebbi, fi lemɛahda, amer ad ẓreɣ wagi ixedmen akkagi," ini-as, "ad as-fkeɣ d yelli, ama yeɣna-t Rebbi ar d at-ɣnu." Iruḥ. Yenna-yas: "Allahumma sa'dukum a Rasul, ha taddart." Yenna-yas: "Ad d-tennejmaɛem merra, ad tqissem tasebbaḍt-agi." Wa yeqqar-as d nekk, wa yeqqar-as d nekk, wa yeqqar-as d nekk. Qqaren-as: "Ɛni kan akka d awal kan?" Yeṭṭef-d tasebbaḍt-nni, iquss-itt, wa meqqer, wa meẓẓiyet, wa ur tettɛedday ara, wa. Inṭeq-d yiwen, ini-as: "Mer d ara wen-ḥkuɣ," ini-as, "yella yiwen umiɛruf, atan yettjamaɛ i yensa." Inṭeqen-d akk taddart-nni nḥan, acimi, nnan-as: "D imiɛruf ara yenɣen tadafsa." Nnan-as: "D akellex i tettkellixeḍ akka." Nnan-as: "Quand même, awit-tt-id ad t-nwali, ad as-nqis tasebbaḍt-agi." Yeffeɣ-d imir s yiwet tsebbaḍt-is i d-iruḥ ar taddart. ar tejmaɛt, dɣa isett-as tasebbaḍt-nni, yenna-yas ya ihi, yenna iruḥ ar yelli-s-nni, yenna-yas ya a yelli yusa-d yizem yewwi-kem. Yewweḍ, xedmen tameɣra, tedda teqcict-nni, rrbeḥ akk merra, aqcic-nni kra yenḥaf akken, yefka-yas Sidi Ṛebbi yelli-s ugellid, mačči d menwaza. Mi d-ikker ṣṣbeḥ, yenna-yas meɛna mmi, atan ad k-weṣṣiɣ ɣef yiwet lḥaǧa. Yenna-yas atenti-d, yenna-yas tamadaɣt-inna, ṣegged deg-s. Yenna-yas tagi ṣegged deg-s, yenna-yas tayeḍ-inna ḥader ad truḥeḍ ar ɣur-s. Yenna-yas a tura aḍeggal-agi-nni tura i yi-d-iqqaren kan akkagi, tagi ṣegged, tagi ṣegged, iɣersiwen ar dihin akk la ttazzalen. Amek ara xedmeɣ? Yiwen wass kan deg wussan iseɣr aqerruy-is. Yenna-yas ass-agi-ni wer yufig wer iris ad ruḥeɣ anda akka llan iɣersiwen. Akken iwweḍ kan ar dinna kan, yečča-t waɣzen. Yečča-t, azekka-nni yekker-d gma ṣṣbeḥ, netta kul ṣṣbeḥ ad iḍil igeḍman-nni i s-yeǧǧa akken bedden. Akken iwweḍ, akken i d-ikker gma-s ixẓer, yenna-yas a yemma, yenna-yas gma yemmut. Yerfed aɛudiw netta diɣen, yerfed tamekḥelt, iruḥ-d, yerfed abrid-is, yufa-d ameksa-nni ipulli, xaṭer ttemcabin kif kif-iten. Arji a leflani, arji a leflani, ad tawiḍ taqeḍɛit-ik pulli terbeḥ. Yenna-yas ay rrbeḥ-iw, syagi i iɛedda gma. Iruḥ diɣen ar zdat, iruḥ yufa ameksa-nni deg yezgaren. A leflani, arji ad tawiḍ taqeḍɛit-ik deg yezgaren, attan terbeḥ. Tusemma deg wass-nni, urew-d tsita-nni, yenna-yas ay rrbeḥ-iw, syagi i iɛedda gma. Yenna-yas ihi tura ad kemmzeɣ kan akka abrid. Ikemmez armi yewweḍ axxam-nni n sselṭan. Armi yewweḍ ar taddart-nni n sselṭan, ikcem, iruḥ. Armi d tameddit-nni, akken iruḥ ad iṭṭes i texxamt-nni n tmeṭṭut-nni n gma-s, yessukk gar-asen tamekḥelt. Yessukk gar-asen tamekḥelt, yekker-d azekka-nni ṣṣbeḥ, yerfed tamekḥelt-is, yenna-yas meɛna weṣṣaɣ-k. Nniɣ-ak tamadaɣt-agi ṣegged, tamadaɣt-agi ṣegged, tihin n tirdi. Yenna-yas ay rrbeḥ-iw, dihin i yella gma. Tusemma anda akken i s-yenna uḍeggal-is xaṭi. Iruḥ, netta yewwi sin waccayen yid-s, yerna tamekḥelt-nni. Yewweḍ yufa waɣzen. Yenna-yas umi d-ruḥeḍ dagi? Yenna-yas meɛna k-ččeɣ. Yenna-yas ečč-iyi. Yenna-yas meɛna, yenna-yas winat-nni, yenna-yas waɣzen-nni, yenna-yas nekk ad d-iqqnen uccayen-nni, yenna-yas xaṭi. Yenna-yas d nekk ara ten-id-iqqnen, axaṭer ma d waɣzen i ten-iqqnen, ad ten-icudd mliḥ s umrar-nni. Ma d agla d argazen i ten-iqqnen, iqqen-iten kan s uberwaq. Aberwaq-nni d ṛṛbiɛ i d-yettemɣayen. Nekni zik-nni imeksawen, nekni neksa, yis-s i nxeddem tiɛeṣṣabin, nettzuxxu akk zeɛma nxeddem tiszatin, nettawi-t-id i wulli neɣ tetten-t win iḥemmlen ulli-ines. Iba, iqqen-iten kan akkagi s lekdeb, akken iɛedda ad t-yečč, akken iɛedda ad yečč winna, yenna-yas meɛna, ad iyi-tanfeḍ ad ɛeggḍeɣ tlata iberdan. Yenna-yas ma wa-yak ɛeggeḍ 10. Yenna-yas nekk l'essentiel, yenna-yas nekkini ttṛajuɣ kan ad k-ččeɣ. Iba akken d imi kan i iɛedda, yenna-yas ihi tura anef-iyi ad ɛeggḍeɣ. Yenna-yas aḥerremram, azerremram, ay iɣriben anda tellam? Aḥerremram, azerremram, ay iɣriben anda tellam? Ami d wis tlata kan, uccayen-nni iweṣṣa-ten. Yenna-yasen meɛna, mi ara ɛeggḍeɣ, yenna-yas ḥader ad teɛnum ɣer uɛebbuḍ, yenna-yas ɛnut ar tmexnaqt. Akken iɛeggeḍ kan, uzzlen-d, ṭṭfen-t i tmexnaqt, nɣan-t, netta imir ipiṛ-it, yekkes-d gma-s-nni, isers-it ar sufella n ssrir, yeṣreɛ meskin, ur yemmut ara mi yeṣreɛ dayen, ileḥḥu, yeffeɣ-d akkagini, yeffeɣ-d ixemmem, yenna-yas ah ya Ṛebbi, amek ara s-xedmeɣ i gma-yina bac ad d-itḥaya, yenna-yas ur ẓriɣ ara ukan amek ara s-afeɣ ixef-is. Imuger-d tazermemmuyt. Tazermemmuyt, weltma-s-nni tegzem-as tjeḥniṭ i tzermemmuyt-nni. Dɣa acu s-yenna i tzermemmuyt-nni? Ini-as aẓ-iyi akkinna. Ini-as a tin mi tefreɣ terna-yi. Tenna-yas ad tnegreḍ. Ay tefreɣ i kečč. Tenna-yas nekkini ad ttewteɣ s wagi, ad tt-id-ḥyuɣ s wagi. Ini-as aḥeqq Rebbi d nnbi. Awer, ini-as ar ansi tekka ar d ad ruḥeɣ ad s-tebɛeɣ. Iruḥ, kra n wanda truḥ teddem-d taḥcict ad d-iddem urgaz-nni, anda d-teddem taḥcict ad d-iddem urgaz-nni, armi d imi yetbeɛ-itt acu ara s-texdem, txemmes kan akkagi tjeḥniṭ-nni n weltma-s kan teṭṭeɛ. Netta imir yewwi-d akk taḥcict-nni, yewweḍ ɣer gma-s-nni, yesraḥ-as kan iɛḍes-id. Gma-s-nni yuki-d. Ini-as: "Lḥemdullah ya Ṛebbi, gma yetḥayed." Iruḥ yettawi-as-id, yettṣeggid-as-id d imerga, d iwtad, d kullec, d ittfan, yefka-yas yečča yerwa, yeḥda, nnejmaɛen-d. Dduklen-d imir s axxam uḍeggal-nni-ines, ḥkan-as tajant-agi, yenna-yas: "Yečča-yi waɣzen, gma akka, gma akka." Nnan-as: "Newhem, ini-k ur d-tbaneḍ ara acḥal, acḥal aya ur d-tbanem ara." Yerfed tameṭṭut-nni-ines, ɛeddan-d ɣef umeksa n yezgaren. Refden-d izgaren, tisita, iɛejmiyen. Refden-d sinni, qqlen-d ar umeksa n wulli, refden-d akraren, ulli, izamaren, ara teččeḍ ay iɣid di tefsut. Wwin-d iɛudiwen-nni-nsen, wwin-d tameṭṭut-nni-ines, yewwi-d akk rrbeḥ-nni akk merra, ha-ten-i wwḍen-d ar taddart, kecmen-d ar taddart, kecmen-d s imawlan-nni-nsen, nnan-as, ḥkan-as akk d acu yeḍran akk merra, après xedmen tameɣra, u sebɛa yyam, u sebɛa lyali, tamacahut-iw, lwed lwed, i warrac n lejwad, uccen ad t-yeqḍa Ṛebbi, ma d nekkni.